Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita salukna,
tapukama parmikota martangyang nahomahita. Amin. Tapuji matuhata, marhite buku ede nomor 10 sada, ayat sada, rodi ayat 2, ahama endehonokku. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Dialo debata doakan na jukat roha, alay dileho doa sini rohana tu akan na serek maroha. Haleluya. Martangyang mahita, ali Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala para si roha na sumurung, dipangido roham na yung mangolu jala martua hami sogot, nung ngaragam dalan na dibayan ho manungguli roha nami, asa utada hami hatuaon sogot, dibaheni hupaserap hami manuaing roha nami mangido siyan ho, say lehon matodim na badia itu hami, asa porsia hami di holong ni roham di hami, say hutangihon hami masuaram, na mangapoy hami di tiki para si rohaon, nuaing, asa sapang hami tu hangoluan, na pinaradem di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Iring di mata
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu 10 sada dung Trinitatisun imas yan Galatia 5 ayat sada. Asa saut malua hita ubahe na dipalua Kristusi hita hot mahamu jongjong atong jala unang beolo hamu patuduhon ni auga parhato banoni atong ramangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaw naumbar tupatikmi. Amen. Tatopoti madosata. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Ujo hami doho guarmu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata. Nagabi jolma ala ni hami. Namate jala na hehe siya namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asiro ham di hami, sepatotong madi hami roha hamulatehon tuho, oto di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamaluh masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, kodo parhitian ni nasa asin ni roha, seunang tulak hami, setangihon mahami oho ali debata ama anak doho toh di perbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Roma hamu tuahu asa mangolu to dimuna. Nina Tuhan Jehovah tung surararado samuna songon abit bunga dadap kotar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tani debata turpuk epistel di minggu 10 sada dung Trinitatisun
Imasian 2 Musa 4 ayat 10 rodi ayat 20 marganti sorin mahita majahasa. Dungi lahoma si Musa mulak tu si Jetro si matuanai didok matu ibana ualos ma ahu laho asa mulak ahu tu haanggiku akana di Misir asa huida manang na mangol do pinasida. Dungi nina si Jetro matu si Musa lao maho mardame-dame. Dungi nina Jehovah matu si Musa di Midian, laho maho mulak ku Misir, ainunga mate sude halak akana tumahi hosa. Jadi dibon si Musa ma jolmana dot akanakna jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tano Misir ditiup si Musa uhut tukot ni debata di bagasan tanganna. Dungi nina Jehovah mamuse tu si Musa, ingot ma di hamulak mutu tano Misir, patupahon luhut halongangan. Dulu ni Raja Firaun, akan nahupasaha tu tanganmu, alai anggo au, pakatak tekuk ma rohana, asa unang diloas kangtoi. Dungi dohonomu ma tu Raja Firaun, songono dohata ni Jehovah, anakku siahado Israel. Alai hataku tuho, loas ma anakku laho, asa dioloi au, molotung majua ho mangaloas ibana, idama sai bunuoku do anak hambajut. Ima sahana, martua ma akan atu mangihon hata ni debata, jala naupyopsa. Amen. Tidakon ma haporseotai, songona hinatidakon ni dongata sa haporseaon, disandok portibion, ramahita madok, ahu persea di debata Jehovah, ido ama, pargogo na suatu dosan, na tumo pelangi dohotano, ahu persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antondi porbadia, andorang sahabubuan, ido tuhata na tumaon dan bernit, di panguhuman ni Silatus, nama terbajal do imana di hau pinarsilang, na tuat tu banotoru dungi ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundur tu siamu di pata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, isimay ibana, paima mula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu doh namate. Ahu persea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dahanguluan na sorasuda. Amen. Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 15 Agustus 2021. Ibadah Minggu HKBP Rawamangun, kabar tu anjuran pemerintah Minggu Sadarion 15 Agustus 2021, Gereja HKBP Rawamangun patupahon parmingguan Holland Marhite live streaming. Ima di pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 10 WIB bahasa Indonesia, pukul 16.30 bahasa Indonesia. Sude ruas ni Huriata asa madohoti parmingguani di Ganup Jawutabe. Pemakaian gereja Dohot Timoteus Lukas.
Partupolon dohot pamasu-masuon naung terjadwal, boy do di patupa di gereja alai holan 20 halak do na boy maduhoti, 10 halak sian paranak, dohot 10 halak sian perburu. Zala dipangido mah asa Jolosep antigen akan nama dohoti. Gedung Timoteus dohot Lukas, sementara dang boy jo dipakai marsibuha-buhai dohot martolu M. Partangyangan Wik. Hari Rabu 10 Agustus 2021 pukul 10 siawib di Patupa Huriata do Partangyangan Wik marhite live streaming manang YouTube sian gereja. Sude ruas ni Huriata asa madohoti Partangyangani sian Jabutabe. Sermon Perhalado. Hobartu Parningotan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia Selasa 10 Agustus 2020 sada, sermon Perhalado di Patupa hari Senin 16 Agustus 2020 sada, pukul 10 siawib marhite Zoom. Sudi Perhalado asa madohoti sermoni. Maka tidakon haporseaon sidi khusus. Minggu 22 Agustus 2020 sada, di Parmingguon pukul 10 toluwib, Patupau ni Huriata do maka tidakon haporseaon peneguhan sidi khusus tu 15 halak naung marsiajar nasalelengon sian pandita HKBP Rawamangun. Pinangido tu aka pelajar sidi khusus asa hadir di gereja sajom adorang Parmingguon jala majalaton tes antigen. Pelayanan Satgas Covid. Laho mengurupi ruas na terinfeksi COVID-10 sia, tim Satgas COVID-10 sia Rawamangun, rap dohot seksi kesehatan, patupaon pelayanan IMA, telemedicine, IMA sarana konsultasi online ruas dohot dokter HKBP Rawamangun. Aka ruas nanaeng berkonsultasi asa menghubungi situa wik nabe dalam mengisi biodata laho di pasahatu dokter jaga. Dokter plasma konvalesen, imam metode pengambilan darah plasma sian penyintas COVID-19 naboi dibahen sebagai terapi tu pasien COVID-19 na sedang dirawat. Dung sipul majah atikting begiotama hatorangan sian seksi kesehatan HKBP Rawamangun. Rak mahita mematuhi protokol kesehatan dohot ketat lahu melindungi dirita keluarga dohot halak na asing. Sumbangan. Di Jalo Huriata do sumbangan berupa alat antigen rapid test sebanyak 2 dus sian keluarga Nyonya Simorangkir Boru Tampu Bolon Wik Duren Sawit. Dohot Hepa Furier sebanyak 2 unit sian saudara Alex Huta Barat Wik Pulomas Kampung Baru. Molatema di Pasahat Huriata. Tuhataman nama masu-masu nasida naung pasahaton sumbangan na tu Huriata. Tikting naing berbagas. Naing majalo pasu-pasu perbagasan ma Agnes Berna Sitanggang ruas ni HKBP Utan Kayu Rawamangun wi Utan Kayu Kayu Manis. Anak Niamata Marulam Sitanggang tubuh ni Inata Minteria Boru Sihite. Dohot Orwana Sabar Persaulian Boru Manalu ruas ni HKBP Graha Tanjung Alom Resort Koserna Medan. Boru Niamata Amrin Manalu tubuh ni Inata Clara Boru Manulang. Pamasu-masuon hari Jumat 27 Agustus 2020 sada pukul sia uip di gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Kusaryadi Nugroho Simorangkir ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit anak Niamata Suharjo Awe tubuh ni Inata Supariah dohot Orwana Febriola Anastasia Boru Tambunan ruas ni HKBP Suprapto Resort Tanah Tinggi Jakarta Pusat. Boru Niamata Parmahan Janauli Tambunan Nahinan tubuh ni Inata Rita Endang Boru Barimbing. Pamasu-masuon hari Sabtu
20 Agustus 2020 sada di Gereja HKBP Suprapto, Resort Tanah Tinggi. Namonding. Nah di hari Senin si Agustus 2020 sada nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni Huriata Saud Sinaga umur 30 tahun. Hinabaluhon ni Inata Herlina Boru Ambarita, alamat Jalan Pemuda Tolu A, nomor 5A, RT 010, RW 2, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun, Tegalan. Tuudean hari Selasa 10 Agustus 2020 sada di TPU Rorotan. 2. Nah di hari Rabu 10 sada Agustus 2020 sada nunga jumolomoding sahalak ama ruas ni Huriata Mainar Yohanes Agung 70 umur 30 tahun. Hinabaluhon ni Inata Rahel Angelia Boru Simanjuntak, alamat Jalan Tanjung Keliling nomor 10 Cipinang, Jakarta Timur, Wi Cipinang. Tuudean hari Kamis 12 Agustus 2020 sada di TPU Rorotan. Tolu. Nah di hari Sabtu 10 Agustus 2020 sada nunga jumolomoding sahala ina ruas ni Uriata Jarar Boru Sitorus umur 55 tahun. Hinabaluhon ni Amata Desmond Sianipar, alamat Jalan Waru nomor 22 Rawamangun, Jakarta Timur, Wi Kayujati, Sunan Giri. Tuudean hari Sabtu 14 Agustus 2020 sada di TPU Budi Dharma Cilincing. Tuhatama na mga lehon gugo, dohot apol-apol, tu keluarga na ditinggalhon. Pelean dohot akaudut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu di Batama, akabarita masa, dohot ulaon akasipot-pota, marsanggap ma goarna. Songoni matikting di Huriata, Minggu sadarion. Shalom. Puji Tuhan atas anugerah kasih-Nya, kita diberi kesempatan dan talenta untuk dapat melayani sesama. Dalam menghadapi masa pandemi COVID-19 ini, gereja kita sudah membentuk tim Satgas COVID-19 untuk membantu jemaat yang terinfeksi COVID-19. Satgas COVID bersama Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun mengadakan beberapa program untuk mendampingi jemaat yang terkonfirmasi COVID-19, di antaranya melalui 1. Telemedicine. Telemedicine merupakan sarana konsultasi online jemaat HKBP Rawamangun dengan dokter HKBP Rawamangun. Bagi jemaat atau pasien yang ingin berkonsultasi bisa mengikuti mekanisme layanan telemedicine seperti berikut ini. 1. Pasien melalui WhatsApp atau telepon menghubungi Sintuawik masing-masing. Kedua, Sintuawik akan memberikan format konsultasi yang harus diisi oleh pasien. Ketiga, Sintuawik mengirimkan format tersebut ke dokter yang bertugas hari itu. Keempat, dokter akan menghubungi pasien dan melayani konsultasi dengan WhatsApp atau telepon. Yang kelima, pasien akan diberikan resep obat jika diperlukan. Yang keenam, proses pengambilan obat dilakukan di Gereja HKBP Rawamangun dibantu oleh Sintuawik. Yang kedua, donor plasma konvalesen. Donor plasma konvalesen adalah pengambilan plasma dari darah penyintas COVID-19 yang dapat diberikan sebagai terapi untuk pasien COVID-19 yang sedang dirawat. Jadi,
Bagi jemaat HKBP Rawamangun, 1, yang ingin menjadi pendonor, 2, yang membutuhkan donor plasma, bisa menghubungi call center Satgas COVID HKBP Rawamangun atau melalui Sintuawik masing-masing. Berikut adalah persyaratan pendonor. 1, berusia 18-60 tahun dengan berat badan minimal 55 kilo. Diutamakan laki-laki atau wanita yang belum pernah hamil. 4, pernah terkonfirmasi COVID-19 dengan menunjukkan hasil swab PCR positif. 5, surat keterangan sembuh dari dokter yang merawat atau menunjukkan hasil PCR negatif. 6, tidak memiliki gejala atau keluhan dalam waktu 14 hari setelah sembuh. Yang 7, tidak pernah menerima transfusi darah selama 6 bulan terakhir. Yang 8, lebih diutamakan yang pernah mendonorkan darahnya. Berikutnya yang ketiga adalah kelengkapan sarana dan prasarana. Gereja menyediakan paket obat-obatan untuk jemaat yang sedang isoman dan telah melakukan konsultasi dengan telemedicine di HKBP Rawamangun. Paket obat dibagi 2, berupa paket A untuk pasien tanpa gejala, paket B untuk pasien dengan gejala ringan. Sebagai catatan, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun saat ini membutuhkan beberapa kelengkapan alat medis antara lain tabung oksigen dan regulatornya, tensimeter dan stetoskop, kemudian vitamin dan obat-obatan. Jika ada yang ingin memberi, silakan menghubungi call center Satgas COVID HKBP Rawamangun maupun Sintuawik masing-masing. Demikianlah pemberitahuan ini. Mari kita sama-sama mematuhi protokol kesehatan untuk melindungi diri kita, keluarga, dan orang di sekitar kita. Tuhan memberkati kita semua. Salam sehat. Mauliate. Dameni di bata na sumurung sian saluhut na parrohaon, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus, Tuhan tay. Amen. Oras ihita saluhut na manami ruas ni Huriata HKBP Rawamangun dohot akka ruas nama dohoti ibadah di jam 10. Hatan itu hatta imanagabe jamita ian Yohanes biddu walu ayat 30 sahat rodi 36 ujahaum. Asa dinama katahoni ibana torop
magabe porsea di ibana. Dungi di Yesus matu akka Yahudi naung gabe porsea di ibana. Molo mian hamu di bagasan hataku citong mahamu sisiak. Dungi tadaw muna ma nasitongi. Jala paluaon ni nasitongi mahamu. Jadi dialusi nasida ma ibana ninna ma. Pinopar ni si Abraham dohami. Dangduk kami mangalup di halak. Puasa dohonommu paluom mahamu. Dungi di dok Yesus mangalusi. Tutu si tutudo nahudohot Tuhamu. Hatoban ni dosa do ganup na mangulados. Dada toktong hot di bagas anggo hatoban. Anahido di si toktong. Molo di palua anahihamu. Na malua si tutu mahamu. Ima tahat. Huria di bagasan haholongon ni Tuhatta Yesus Kristus. Ia topik jamita di mingguta 5 minggu na taingot 2 hari na nengro 5 parningotan hari kemerdekaan Republik Indonesia napa 70 onop. Molo didok temaon debata na paluahon. Allah yang memerdekakan. Sada panindangion na balga jalana arga situ tudoi di bagasan ha porsiaon ha Kristen. Mamukas ya panindangionon mangojar jolma. Asa marsitutu mangalului haluaon manak kemerdekaan. Haluaon ni sude bangso. Lepas dari belenggu penjajah. Haluaon manang kemerdekaan ima kemerdekaan sude kelompok masyarakat. Kemerdekaan soal persamaan hak. Kemerdekaan ekonomi. Asatung malua situtu jolma sian hapuguson. Sian kelaparan. Sian ketidakadaan pekerjaan. Kemerdekaan lapatanna memiliki dimensi yang luas. Jadi hata haluao makakam bidang pangoluon di sude hajolma. Waeng amang ina. Sai tahati dakod Indonesia sudah merdeka dari penjajahan bangsa asing. Ngapola 70 tahun mahi. Totu halasonot tadi secara perbangsoon. Alai saya dong do suara. Natok tong mad. Nunga tutu Indonesia on do masyarakat na merdeka. Manang adong dope akka penjajahan na asing. Kolonialisme nai baru nin. Jadi lapatan na dison suku-sukut tak.
Tutudo hita nunga merdeka secara menyeluruh. Manang hoamang, hoinang, ho na poso bulung, dohot sudehi. Nunga pajupang ita tu haluau ni. Nauk pajupang doho naung dihilalaho do merdeka ho. Balik satae. Torop do halak saya tabege matsuarahon meneriakkan asa bebas, asa merdeka. Ala yang gosat sitongna di ujung na taboto ma na berteriahi do HP sa sitong nadang merdeka. Belum mengalami kebebasan. Jadi hata haluaon, hata kemerdekaan, gak bisa ada hata na peting narikot lui di hak Kristenot. Molo Bibel taima dok Tuhan Yesus Kristus do pemerdeka dunia yang sejati. Roh Yesus tu portibion madok disuruh ahu mamaritahu tu akan tarhurung asa malua. Di Yohanes madok. Molo di paluahan hamu na malua situ tumahamu. Apostel Paulus manuraton. Asa sauk malua hita ubay na di palua Kristusi hita. Jadi kemerdekaan haluaon mangihuton haporsyaon ha Kristenon. Marhite Yesus Kristus Tuhan. Jadi kemerdekaanon ima songon perluasan ni hata haluaon manak keselamatan. Molo tadok Yesus paluahon. Sada do debatado Yesus Kristus na bertindak. Na paluahon hita sudi. Napatan na kita ini dimerdekakan. Padohanon dipakai di bagasan tolu partikian. Iya mai. Ima na parjolo partikian naksalpu. Na paduahon partikian sinoengon. Dalam konteks kekinian. Dohot nanang reo. Bu masa depan. Jadi ada partitolu partikian. Lau mangatusi. Hata haluaon manang kemerdekaan. Na parjolo. Dohonok kuma. Di bagasan hapor syok. Bahwa nunga di palua Kristus iham. Saya sudah dimerdekakan oleh Kristus. Titik kinasal. Sian uhuman. Dohot kuaso ni dosa. Nama koron hamatean saliling-nililing. Jadi alania mang inang. Yesus nauktar silangido. Manobus au. Marhitei maau. Nung ngataruli. Haluaon kemerdekaan. Jadi keselamatan berarti merdeka. Dan rasa bersalah. Pakoroni dosa. Guilty feeling. Jadi molo adong do pesa tunuaing halak na porsia. Na terus merasa bahwa dia dikungkungi, dijerat oleh dosa. Marlapatan. Dang di jalo manang dang dia tanah.
pabaenan ni Tuhatta Yesus Kristus. Jadi ala ni dosatta do. Na jolo patubu rimas ni debata. Ala hita imahalak pendosa na bersalah do hita. Pardosa na marsala do hita na jolo. Jadi tidak ada orang seorang pun di dunia ini yang merdeka tanpa diampuni oleh Yesus Kristus. Jadi pengampunan panobusion ni Tuhatta Yesus Kristus ini adalah tindakan karya yang mendasar dan awal dari kepada kemerdekaan. Jadi satu-satunya jalan di mana kita dapat dimerdekakan dari kesalahan dan penghakiman oleh Tuhan Yesus Kristus. Dinaro Yesus tu portibion. Gabe dos ibana doti. Gabe jol masih tutu ibana. Lapatanna. Gabe ditahopi ibana ma. Sarupa pardusau. Jadi alani amang inang. Pangalaho pardusau ni. Nunga dipersilakon. Gabe taruli wakka pardusa. Yesus mengorbankan dirinya. Membayar dosa kita. Menebus jalan mangkarar utang di dosa. Ibana mate. Gabe persembahan korban yang agung. Sikat nih. Napa dua? Nuaeng. Kekinian hidup kita ini. Bahwa saya percaya dan menyerahkan diri saya kepada Kristus, di mana Kristus sedang membantu saya, menolong saya untuk kuat dan dimerdekakan pada masa sekarang. Lapatanna di roro Yesus Kristus sido au sian hagogoon ni dosai. Dibae si palua na mangului. Bahwa dosa. Gudahan-gudahan masih ada. Alain waeng. Yesus sedang berkarya menyertai, menolong, membantu saya, menguatkan saya untuk melawan dosa dan godaan-godaan pada masa kini. Jadi berarti kemerdekaan ini ima bebas dari keterikatan yang kuat. Sian hiot ni roha perdagingon na mementingkan diri sendiri. Jadi dosa ima pemberontakan diri dari terhadap kasih Tuhan Yesus Kristus. Berdosa dope au. Tarbainau dope mangulah dosa. Ala jot dope au dikuasai oleh kepentingan diri. Mau bebas dari pemerintahan agogon di Batam. Di batado na mga turhos sa luho. Iba na do Tuhan. Ale jot daw tergoda. Asa bebas hau siyan pengaturan ni Tuhan. Jadi di batado pangatur. Di batado na mangatur kita. Lapatan na ibadah do na sokal, ibadah do na utama. Alaya mang ina. Hagiyot ni dosahon pabalikot sudi. Mabain balik sa luhut na. Tuhat tayo na mangatur, na mga rajay. Alejot tama. Gabi diri sendiri do na mangatur. Gabi sesama do na mangatur. Lapatan na di batape parpudi.
Iko parjolo doau mangaturau. Lomokku do nasau. Jala diatur dikekang oleh sesamakku doau. Baru pe mangihut debata tadok na mangatur. Jadi parpudi do debata tabai. Jayalani amang inang nanang dohonon na dison sada do dalan na mampu na sanggup mabaik kita malua sian parhatobanon kepentingan egois yang berlebihan di tengah-tengah ni nguluta ala ni dosa ala ni Yesus Kristus sapi. Napa toluhon? Saya percaya Porsia duau naeng paluaonon na dopeau ditiki na neng ro. Ima sia dosa. Idu bain na diparingoti dihita diodolhon. Unang be dati merdusa. Kamu amang ini. Haluaon ima berarti kemerdekaan dari ketakutan tentang masa depan kita. Jadi lapatan naeng paluahon ni debata duau berhite Yesus Kristus supaya saya jangan takut kepada masa depan saya. Jadi dia mai tu adong do napa biar kita taringot tu masa depan. Gabi tubuh rohana pesimis. Rohana maninggalhon hapor siauta. Ala ni pa biar hita. Ala ni odam. Namasa di tongat-tongat. Ala ni torop sopi gahalak gabi mabiar. Jadi jok-jotan ngoluna dihantui oleh ketakutan akan masa depan. Wah mamarsuku. Wah do merdeka do piau marsuku. Boy do piau mangan haduan. Itu ciri-ciri orang yang takut pada masa depan. Alai di papos rohani di bata bahwa saya juga akan bebas dan dimerdekakan. Malua dian ketakutan ari marsu. Sebenarnya takas di dok. Nakko mabiar, nakko holsoan. Pada hari besok. Puasa mang. Nunga hehe Kristus. Nunga bakit ibana. Nunga dilehon tu hita anot pamatang na baru marhite pamatang ni Kristus. Marhite hayon na. Jadi adong dope ngolu di balik ni ngolu sinoengong. Adong dope masa depata. Dakolan managam na di portibiok. Marhite haheheon ni Kristus. Jala mulak ibana tuban wagi. Dai mabaen pai baruhon portibion. Dohok mangaleo dame dihita. Mangaleon hasitongan dihita. Dohok patubulas ni roha dihita makirim. 2 hari marsugut. Pabua na malua dohita. Jadi kemerdekaan debatana paluahon ditiki nasalpu, ditiki sinuayon nang tutik kinaneng. Nuaik persoalan. Wah sadang boy dope hitabe. Menikmati kemerdekaan. Wah sadang boy dope hita sikop makilala. Haluaon nabinoan ni debata marhite Yesus Kristus.
di Sinuaingo. Kenapa kemerdekaan sejati itu, kemerdekaan itu dalam damai sejahtera lasni rowahi. Saya dope siak. Puasa dope hita dang menikmati damai. Nabi Noan ni haluaun ni Kristusi. Di ngolutta di parsauratan waingo. Hado na mabay ni. Alani amang totu na mangabati hita, na mengganggu hita, na menjauhkan kita dari kemerdekaan naung dibawan Yesus Kristus itu tonga-tonga ningulutta. Karena kita memang masih punya problem. Ahama problem tai. Hidupmu itu adalah problem. Maka atasilah. Jika kita tidak tahu mengatasi ini, atau tidak mau kita berjuang mengatasi masalah ini, maka kemerdekaan itu terasa masih jauh dari kita. Bahkan sama sekali tidak bisa kita rasakan bahwa kita ini adalah sungguh-sungguh sudah merdeka di dalam Kristus. Adong opat problem. Nahu coba pasahat totu tongat-tongat. Dia main. Nah parjolo ima digoari problem of belief. Problem kepercayaan itu sendiri. Tidak kodo au persea di Yesus Kristus. Aduh amang inang manugu-nugu hita. Molo didok ahu diriku pribadiku userahot tu Kristus. Lapatanna pohado benokku lau mengembangkan persaoran relasiku tunaku haporsiai. Nah itu tidak gampang. Aku percaya. Au persea. Lapatanna kita harus mengikuti apa yang dimauin oleh yang kita percayai. Ale jok balik. Nah, odo problem. Au persea. Jika tidak ada masalah. Saya beriman kepada Yesus Kristus sepanjang dia memenuhi kehidupanku di dunia ini. Imana masa mang. Dia main hidok nakid dia tulupulu asa di nama katahoni ibana torop magabe porsia di ibana. Puji Tuhan. Ras rohat. Kalian problemnya bukan menyembah orang yang percaya saja. Ale buah dong ngamar situ tu ibana. Mangolu di bagasan haporsione. Ini problem yang sering terjadi. Jadi dia main. Porsea doho. Porsea dohita. Marhite pamaretata. Nah berjuang menetapkan bahwa vaksinasi adalah satu cara untuk memutus penyebaran COVID-19. Ada dimulai torop duhalak nganang masyarakat Indonesia namaol melaksanakan vaksinasi. Ada lunglam ditekan hita. Lam hebat pakorhoni vaksinasi. Jalah bertindak aktif musim pemerintah. Saya nama luba-luba don waeng masyarakat. Madohoti vaksin. Jadi pada awal-awalnya kita sulit percaya. Bahkan melakukan apa yang kita dengar dan kita percaya. Inilah problem of belief di tengah-tengah ini. Atsugari amang. Sudah hita tor
melaksanakan vaksinasi. Nunga boy meminimalisasi, memperkecil korban-korban. Hitung-hitungan di COVID. Jadi awalnya tidak mudah. Jadi bukan tidak percaya. Tetapi inilah problem iman atau problem kepercayaan. Kenapa dua? Ima problem kebenaran. Ngasih tongan. Dumadabu jolma tu bagasa dosa. Serius majolma yang mengalulu ya si tongan. Alea mana terjadi? Terlalu banyak kebenaran-kebenaran di sana sini nuaing di Porti. Pagodaku. Na mangalehon hasitongan mengajari hasitongan di Portibion. Apa yang dikatakan benar, itu masih terus dipertanyakan. Karena apa? Karena terlalu banyak unsur, bukan kebenaran yang masuk ke dalam. Maka sering dikatakan, apa itu kebenaran? Problemnya, kebenaran itu bukanlah kita yang menentukan. Jadi ukuran yang mutlak dari kebenaran itu adalah dari Allah. Melalui firman-Nya. Nak piadok kebenaran-kebenaran di hita manusia marhite disiplin ilmu nata parsiajar. Itu adalah sebagian kecil dari kebenaran-kebenaran sejati. Jadi dang pikirata, dang ilmu pengetahuan na membenarkan. Alai ukuran na mutlak membenarkan kita adalah Allah. Tuhan. Jadi alania mang inang. Ini menjadi problem yang sering terjadi dalam kehidupan kita. Napa toluhon? Problem kemerdekaan. Jadi jok-jok lo tabege. Suara-suara na berteriak bebaskan kami. Paluahan. Merdekakan kami. Apa yang gosa sitong namang ina. Teriakan ini cenderung kepada apa? Cenderung untuk bebas berbuat dosa dan kesalahan. Jadi apa bedanya? Selama berbuat dosa, makin kita akan menjadi hamba dosa. Jadi halak na mga dosa, di bagasa dosa, ilo na toktong mangulah hudu. Jadi kita mau keluar dari situ. Kita mau pindah dari perhambaan dosa kepada perhambaan kebenaran. Di bagasan Yesus Kristus. Jadi kemerdekaan di dalam Kristus. Merdeka dari belenggu dosa. Tidak ada lagi yang mau berbuat. Sedikitnya mang inangan. Unang bediulah-ulahi. Dosa doh asalan nasaru. Unang beda dati mardu. Sedikitnya kita tidak mengulangi lagi kesalahan-kesalahan. Jadi mulak mah. Muhasitongan. Napa upaton? Problem auduhon. Lapatan na ketaatan dan perhambaan ini. Manusia mau bebas. Artinya banyak yang cenderung bebas. Tidak ada otoritas yang mengatur. Jadi dipakai baju-baju demokrasi. Demokrasi ini bahkan cenderung tidak mau diatur. Atau dia supaya bersama-sama mengatur. Nah ini yang sering cenderung tidak menghormati otoritas yang di atas. Ima problem di hita. Tangolo hita. Uduk. Tunamang luhok. Betul. Bukan itu kebenaran. Alai ada langkah-langkah. Jangan sampai kita
anti otoritas. Sampai kepada anti dipimpin oleh Tuhan. Jadi kita harus mengakui otoritas yang di atas. Mau pemimpin yang di bawah. Bupati, wali kota, dan uduk gubernur, rohotu presiden. Apa yang terjadi? Nah, dapatannya bagaimana kita bisa mengerti arti merdeka bebas. Kunci pertama mangke. Hidok dison. Molo mian hamu di bagasan hataku sitong mahamu di seak. Jadi artinya molo mian hamu di bagasan hataku. Tetap pegang firman Tuhan. Burju tu mangihon hata di bata. Ringgas mangguruhon hata di bata. Di pausor-husor mangalului makna ni hata ni di bata. Dungi olo hita mangula. Ido na memerdekakan kita. Amang dua firmanido hatani di bataido. Nah, mabaik kita mengatusi apa arti kemerdekaan dan kebenaran. Napa tuluhon dipangido tu hita. Asa merdeka hita kembali menjadi hamba kebenaran. Karena Tuhanlah yang menunjukkan kekuatannya. Biarlah Kristus yang menjadi raja. Biarlah Kristus yang memimpin kita. Ingat, semua dosa, keinginan berdosa dan kesalahan itu pasti memperbudak, membaik kita hatuban. Nah, ini tantangan yang berat dalam kehidupan kita. Tu ngadong hita, nah sedang berjabatan, yang sedang memimpin. Sekali-sekali jangan mau memperbudak yang dipimpin. Tetapi menolong dia supaya menjadi dewa. Ini kecenderungan di tengah-tengah ini. Mari kita dengan rela menjadi hamba kebenaran yang memerdekakan kita. Molo na opat probleminakin. Boy ta atasi. Boy ta bereskan. Maka hidup kita pasti mengerti dan berada di dalam iman yang sejati. Kiranya Tuhan memberikan kita kemerdekaan sejati dan boy kita madai menikmatinya do dengan hitung-hitungan ini. Tuhanlah yang memerdekakan. Amin. Mulai Tuhan disobah rohanami tua lupamu ala hodo de bata na toktong Tuhan bertindak berkarya. Ya tiki na salpu satu tiki nuaeng nang tutiki na neng roh. Paluahok kami mangalihot kemerdekaan tu ganup. Pribadi nang sesama nang semesta alamon. Alani Tuhan saya jari tugu-tugu kami. Molotupe saya wadupi kami dope. Ancaman-ancaman ni COVID-10 siaon. Alai dongani mahami pargugui mahami. Asa tung malua hami Tuhan. Yan saluhut. Minuji pinasanga maho Tuhan. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Porsia dua kami Tuhan. Odo debata na marhuaso. Debata na paluahon do na pamalupon. Alani hubuak kami matuatua lupamu. Ruas ni Uriam ama ina. Duak songoni nang naposobulong anak kon nami. Nauk tersurat di warta cetakon guar-guar nasi. Hubuak kami matua lupamu Tuhan. Ubalga do holong ni roham sian nasa sahit di portibion. Umleleng dohami Tuhan molotung marukil alai holong nami do tuho. Jala porsea hami tuho. Na sanggup jala na mampu doho. Lau pamalupok kami. Atong papos maruhan nami sudi Tuhan. Nakpe di tonga-tonga ni COVID-10 kami.
Inuji pinasangak mau dibagasa Yesus Kristus Tuhan. Amin. Kapasahap mapiliat tuli bata martangi yang ali di bata amanami nadi banwagi. Hodo haroroan ni saluhut siliw-liw nadinggan do nasa ulibasa na mauli. Upasat kami masian na nilome tu kami pilihan nami tupo. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajommo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibi. Uhay maruhanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silolome tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banwagi. Say pinarbadia maguar. Say Roma harajom. Say sauk malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banwagi. Lehon matuhami selarion hanguluan siapa. Desa madosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu. Unak kami togihot tu panguju. Palua mahami siat pangago. Patoktong maroham tu debata. Jaloma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakpo Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana.
Di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasahor homma damena tu todim. Urian itu hatta, Tuhamu amanami inanami, tot ahanggi nak pinaribot salu. Nadi jabu nang nadi dalam. Ami, Bepad dita HKBP Rawamangun, Parhalado, dohot, satgas, nang jongjong disornakin, pasahaton, petu, wado hita asa, majamoton mangaramoti, ay pasok. Suaksonginang akka ang pinaribot, seksi musik, tohot nyanyian, suaksonginang multimedia. Marhiteo pasaton nami ma. Salam merdeka, salam sehat, salam kuat, tetap semangat. Merdeka, merdeka, merdeka.